Ibáttún dhabol guná kiyólla ór? Ibá zodi maikor awaz nodito, nas gan diyoré, e manúiccín nas ganottú basitó náki nobasitó? Ítara aiccé dé nas gan fúnibolla, onor nas ganor awazor harone. Tóile onor harone taráttu guná óiye, ítara gunár mazé cámil ói de óiye, onottún dhabol guná matát luwa foribó onor harone. Ítara nize nizor has bad diyoré kiyó madarasar fuainde, madarasattu fáki diyoré talebe elóm foijjonto nas gan saibólla honó honó zagói, añárar fuain añára raáin nofarí. Kiyá? Ér bútore éilla ekkán jiníc gólai diye Allah taala. Fúinte gom lage, deikte gom lage. Taliba, ki hoó de, fúinte gom lage. Hindi filimor awaz zuún asé, fúinte gom lage, ganó saite gom lage. Hindi filim, Hindir mazé zodi ki hoó de gan gaádde óile, ehóno foijjonto bout bura manúic, íin to noloribó, hanoré wá gorí tákibo. Zodi aró Mahamud Rofikor gan ói de óile ká, bas hálas ebbare. Ebbe noloribó. Mahamud Rofikor ganor mazé zodi hárabi hom, kissú histri ba ziín wakiya bastob manúicottú faa za, endilla kissú hoó. Tarfore eçé ganor tal asé né náki nái de? Cómoi nosto ó, asé né náki nái de? Cómoi ziyán nosto ór, yían mazé Kuran telawot goró na, tobligot zo na, alemor sóbot boiyó na, talebe elómor ikká sai táko na, Kuranor boyan goródde ikká sai táko na, fozilot noó? Tóile eddá áttun eddá guná bazáiya asé. Kintu íbattú dur lamba ói giyé, ze lambáye córiyotor mazé nomás foron nani loiyóre mokruh tahrimi leikké. Sóab lodde mustahabi sóab. Kintu nomás ziyán foroz, yíanor bútore mokruh tahrimi, háram jinis cámil ói zargói de Allar ebadotot. Kiyá? Óde nokir dur lamba ói giyói, ki hoó de keñcir dur lamba ói giyói, bogolor tolor keñc, nabir nicer keñc, focóm zuún asé, íin dur lamba ói giyói. Ze lamba loiyóre mokruh tahrimi fotowa diyé córiyote nomás foron nan. Hoó de 40 dinor bútore íba zodi eçé kúr no baza de óile, no saçé de óile, no asé de óile, 40 din fara giyói, 40 din fura giyói, hoó de íba mokruh tahrimir sáte nomás adai gorér, nauzubillahi min zalik. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, cómoi soledde yían zehétu kimoti cómoi, manúic ókkole aró dhoilla bodhoilla ebadotor entezarot táke de cómoi. Kiyó kurbanir entezar, kurbani dibó, kurbani goru aníbo, rakíbo. Ek ekzon ek ek fikir, ei ebadotor mazé mocgul. Bazarot zaile manúic furaiya, nomás forók ba no forók, kintu bazarot manúic furaiya. Kurbani yián ekkán ebadot, wajibi ebadot. Ar ze nomás no foriyóre íba eçé bazaror mazé haçai der, yián ki ebadot ze? Forozi ebadot. Zuhuror nomás, asóror nomás, mogorifor nomás, ecáror nomás, fozoror nomás, foroz nomás no zin. Te ehón bazarot táke de íbar nolejor mazé, íbar breinor mazé, akolor mazé hotágan táka dorkar. Aññí ze ebadottán adai goríbar niyote ze focú, ze zanuar kroi goríbolla, kinibolla bazarot ailam, e kurbani yián to foroz ebadot no, yián to wajib ebadot. Ar añáttu ziyán súçi zargói, bazaror bútore cómoi dite, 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 kurbani gorur muúntu ebbar, ficóttu ebbar, dhákottu ebbar, dóri ebbar, adóijja ebbar, dam dora gorí ebbar, bazaror e matá ebbar, uttor dhákottu ebbar, doóin dhákottu ebbar, fosín dhákottu ebbar, fur dhákottu ebbar, fuár mazé ebbar, gúrate así. Ei ze maikottún Allahu Akbar hoiyóre azan der, ei ze ebadot añáttun súçi zargói, e ebadot dami náki kurbani dami? Wajib ebadot tin aró foroz ebadot dami óine náki noó ze? Kúb kéyal gorón dorkar. Kurbani goru dibo de íbayo, ar aní dibolla giyé de íbayo, kini dibolla giyé de íbayo, beggún ekku fúañre nomazottún ki ói zargói? Boncito ói zargói. Tóile futbol kélar moidan loi, kurbani hálar moidan loiyóre kurbani goru kinte giyé de manúic inor hálot loi, futbol kélar saádde manúic inor hálot loi honó becóm asé? Futbol kélar de ítarar betailla hoilé ki kélar, hoó de orjisolla kélaidde wa. Riyadatul jismiya. Orjis gorón yián ekkán córilor hók. Duñrile gusto homibó, gám bair óibo, córil torutaza tákibo, córil noçasoça tákibo, kafer ókkole loçái goitté asan óibo. Ítarare hoilé ítara kissú kissú zukti onoré dibou. One hoibén de aññí kurbani ebadot yían goríbolla kurbani goru kinte giyí. Bol kéladde íbaré zodi one hoón, thík asé, tuñí riyadotul jismiya, jisimor orzisollá, córilor biyamor niyote bol kéladde eri. Toi tuñí sotót dahái dór, nomás foitto nodór maincóre, tuñí nize nomás foitto nofoitto laiggó, iínor guná hone loibó, en hoóidde óile. Íba zodi onoré hoó, one kurbani dito laiggón, kurbani goru kinibólla zaito laiggó, yían ebadotollá añítto laiggó de añí mone goillám. Te eto boro ebadot yían goríbolla arekkán boro ebadot sári dedde nomás noforedde yían keén óibo? Honó beccóm asé? Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurbani yían ekkán wajibi ebadot, Allaré razi gorónor ekkán rasta, Allaré hañsottún foónor ekkán torika. Kurbanir maddóm diyóre duniyabi faida, ukhrowi faida hásil gorón. Kurbanir maddóm diyóre cúdu kurbani diyó de íba faida mone óibo de noó. Zará kurbani goru faler íbattún ekkán faida asé. Ze decór mazé kurbani goru faler, dec yíanoto faida asé. Zar garit goríyore kurbani goru kurbani goríbolla lizar, besibólla lizar, gariwalaró faida. Zibá lalon falon gorér, sorar buci hábar, lakori, endilla ki hoó de, kér hábar, íbattúno faida. Ze decóttun íbar háiddo kini aner, dec yíano faida gorér. Kitafor bútore fañs kisimma foijjonto faidar hotá, duniyabi faidar hotá boyan goijjé. E kurbani gorur maiddóm di duniyabi fañs dhoilla faida hásil ódde, fañs dhoilla. Soraiyé de íba thiañ far né náki nofar? Háiddo kini ainné de, ze decóttu kini ainné, ze duanottú kini ainné, ítaraye faida ór né náki noór? Erfore zaiyóre ze garit goríyore bazarot loigiyé, gari yíano faida ór né náki noór? Gari yían ze decót soillé, gari yíanottú sórkare teks lor né náki nolor? Abar ze bazaror mazé beccó, bazar wala eggúa hásil lor né náki nolor? Etollá kurbani gorur maiddóm diyóre cúdu ekzonor faida mone de noó. Rastro óite loiyóre, decór prodán montiri óite loiyóre, sórkari bajet óite loiyóre, besorkari manúic óite loiyóre, rastar gari óite loiyóre, gorib manúic, fokir manúic, lebari gorér de íba óite loiyóre, eke eke fañs kisimma manúic ókkole bóle duniyabi faida hásil goré, subhánallah. Ar kurbani dedde íba, mere muhtaram dustó buzurgó, íbar tazkiyatun nafs, íbar nofs foriskar ódde ór. Gorib fokir miskin ókkolor manúicor góre góre gusto foóñsai diyóre sóab hásil gorédde goré. Kurbanir zontu moidanor mazé, maçor mazé, hoólar mazé felaiyóre suri salaibar age age, suri salaiyóre roktor fúça maçir mazé foribar age age Allah taala manúic íbar guná bóle maf gorí de, alhamdulillah. Tóile ek kurbani di rastro óite loiyóre, somaz óite loiyóre, gorib fokir miskin óite loiyóre, íbar nize zindigir guná maf óite loiyóre, ek mottot Allaré razi gorá foijjonto manúic íbattú faida ór, subhánallah. Eto boro ekkán dami ebadot. E ebadot yián adai goitté zai, yáttun aró boro ekkán dami ebadot zodi nosto gorí de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, añí donottún aró duniyar zominor mazé bekuiffá manúic ar hon táibo hoó? Íba alem óilo, íba daktor óilo, íba injiniyar óilo, íba tobligi sáti óilo, íba muhaddes sáheb óilo, íba mufti sáheb óilo, one kurbainna goru kinto zaiyóre, kurbainna goru ainto zaiyóre, ze somosto manúic ólor nomaz nosto goijjó, onor nizor nomaz zodi nosto óiye de óile, ze somosto manúicor lebari gorér, onor goru íba kini ani der, rosid dóriyóre tani ani der, garit tuli górot ani der, zedún manúic óle nomaz kaza goríbo, e nomaz kaza goijjé de yíanolla, one malik ón de óile, one malikottún idún guná onor amolnamat leká óibo, nauzubillah. Onor harone gunár mazé camil óiye de tolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, yián ekkán ebadot, yián buzílam. E ebadotore samne diyóre arekkán boro gunar mazé camil no óiyum. E ebadot goitté zaiyóre arekkán boro ebadotor mazé hólol no dhaliyum. Zendilla niki zodi mesal buzibálla son, aññí edde somazor modde bohú manúic ókkole sul haça bondo gorí diye, nok haça bondo gorí diye, mos haça bondo gorí diye, bolor telor kec asá bondo gorí diye, nabir nisor kec zun asé unore foriskar gora bondo gorí diye. Ki faibálla? Mustahabi sowab faibálla. Otoco kitafor bútore inor bidan zodi one kúli son, ei mustahabi sowab fán ziba kurban goríbo íballá. Ziba kurban goríbar niyot goijjé, niyot gorá no za, 10 din agottú óite niyot gorá no za, zedin san uille édin óite niyot goijjé dóro na. Allah añáre toufik diyé dé óile incállah e bosór uggúa kurban goijjúm. Tóile niyot goijjé dé óile kurban gorí farok ba no farok, ín aitó fore. Allah sailé uggúa gorib manúic kissú nái, kintu Idor din eén somfotor malik ói giyói, Idor din biínna fozorottú dóri loiyóre 3 dinor bútore 12 tarikor asór foijjonto, eçé bútore banda íbattú nidún foicá zoma ói giyói, ze foicá hísab goillé íbattú ki wajib ói giyói? Kurban wajib ói giyói. Tóile íba kurban din no faré na? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ei mesal buzáito zaiye hotágan onorar samne zanai dibolla sair. Kurbani goru ziba kinibólla zar, kurbani ziba goríbolla sar, kurbanir focúr haçor mazé zar, kurbani bazarot zar, gorur bazarot, sagolor bazarot zaiyóre ziba goru kiner, íba ze ebadot, wajibi ebadot adai goríbolla sar. E wajibi ebadot yián adai goitté zaiyóre boro boro foroz ebadot aññí edde onottú nosto ói zargói dé óile, ói manúiccúar mesal, ze manúiccúaye kurban goilleyó no goilleyó niyot goijjé, kintu kurban gorí failleyó no failleyó, kurban goríbar niyot zodi honókiyottú táke dé óile aññí kurban goríyum, eén hoiyóre zodi niyot goijjé dé óile, e Allar banda zodi mos no sáçe dé óile, endilla sul no sáçe dé óile, kec no sáçe dé óile, endilla hátor nok no sáçe dé óile, manúic íbare Allah taala kurban endilla áji óle ós goitté zar, ósor moidanor mazé gúriyóre ze sowabor malik bone, Allah taala íbare e sowabor malik banaibo, subhanallah. Áji ólor mucabahat ektiyar gorédde. Áji óleyó sul haça, nok haça bondo óiya. Ítarallói mucabahat ektiyar gorédde yíanollói sowabor malik banaddiya. Toóu íin loibolla ze manúiccúaye sowab íin loibar niyote nok haça bondo goijjé, kurban goríbar niyot goijjé dé íba eriya. Sul haça bondo goijjé, kec sáça bondo goijjé, nok haça bondo goijjé, kintu íbattú dur lamba ói giyói, ze lambaye córiyotor mazé nomás foron nani loiyóre mokruh tahrimi leikké. Sowab lodde mustahabi sowab. Kintu nomás ziyán foroz, yíanor bútore mokruh tahrimi, háram jinis cámil ói zargói dé Allar ebadotot. Kiyá? Óde nok eddúr lamba ói giyói, ki óde kec eddúr lamba ói giyói, bogolor tolor kec, nabir nicer kec, focóm zuún asé, íin eddúr lamba ói giyói, ze lamba loiyóre mokruh tahrimi fotowa diyé córiyote nomás foron nan. Óde 40 dinor bútore íba zodi eçe kúr no baza dé óile, no saçé dé óile, no asé dé óile, 40 din fara giyói, 40 din fura giyói, hóde íba mokruh tahrimir sáte nomás adai gorér, nauzubillahi min zalik. Loito saádde mustahabi sowab, abar mustahabi sowab loito zaiyóre cámil ói zargói dé kiyór mazé, harami jinisor mazé, sóiya. Tóile íba zendilla bekuffe ham gorér, todruf, zibá kurbanor moidanot zaiyóre, kurbani bazarot zaiyóre, kurbani goru kinto giyé, foroz nomás sári diyé, húbehú íba endilla bekuffe ham gorér. Etolla kiyal gora foribó dé, foroz zargói one, foroz loiyóre duadi no gorí, sunnot loiyóre ki no goríba, tanatani no goríba. Zodi sunnot yían fori bade zodi forozor mazé cámil óit faron dé óile bála hotá, zendilla niki fozoror nomazor sunnot. Hóde fozoror nomazor mazé imam sáb zehetu keraat lamba fore, tóile aññí baiththá baiththá sura diyóre dui rakát sunnot fori félai, zehetu sunnot inor dam beci asé, Hanafi mozhabor fotowa onuzai. ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, dui rakát sunnot duniya ebong duniyar mazkáne za kessú asé, beggúnottún aró fozilot ola hoó de, subhanallah, beggúnottún aró khairan khairan. Sei hísabe zodi aññí sunnotor fozilot ín loito saidde óile, tohón aññí taratari aññí dekídde ki imam sáb nomás forar, Ehón añáttu dárona de, jomaat óile fójoror jomaat 50ot dóron na, 4ta 50ot. Toi ehón 50 thaim óiye de, 50 óiye, tóile nomás ehón cúru goijjé de. Yián zodi añí buzít faijjí de óile añí toratori ki fori loiyum? Sunnot tin fori loiyum. Kiyá? Honó manúic zodi imam sáfore ek rahátor mazé lot faiyé de óileyo, sair rahát giyé otóba dui rahát giyé otóba ek rahát giyé ar ek rahát baki asé, yá zodi lot faiyé de óile, من أدرك ركعة, honó manúic zodi ek rahát zodi lot faiyé de óile, فقد أدرك الجماعة, hoó de manúic íba jomaátor sáte nomás foijjé en hoó de. Imam sáfor fisóne nomás foijjé en hoó de. Ek rahát zodi lot faiyé de óile kiyór sáte foijjé? Jomaátor sáte foijjé. Tokbir ular sáte no fore, tokbir ular sáte no foijjé en hoó no zaibo de, kintu jomaátor sáte foijjé en hoó de. Tóile endilla kissú ebadot asé, zemon fojoror sunnot, yián céc gorí baade one zodi imam sáfore faibar torika dahá zar de óile, tóile age kiyam fori loiban, bandar mazé otóba honó thunir ar gol diyóre fojoror sunnot tán fori loiban. Imam sáfore jomaátor sáte faibar zodi cúzuk dahá zar de óile. Ar bad baki sunnot iín foitte foitte one imam sáf céc ói zaiboi. Kiyá ehónor cómoi tewale mufassal, endilla wasate mufassal, lamba kerat ar mazira kerat, baitta kerat, kesar, iínor modde añárar bortoman imam ól ekku leházo hom goré, thoinor gorom sai, hálot sai, baitta baitta sura di nomás forai fela dóro na. Zuhuror nomás baitta baitta sura di forai felai. Otoco zuhuror nomásor kerat, fojoror nomásor kerat zeddúr eddúr. Beci kissú kissú mosjidor modde imam óle ebabe nomás fora. Alhamdulillah, añárar mosjidor modde yó añí nize imamoti gorí de, ói mosjidor modde fojoror nomásor modde ze kerat, tewale mufassal, sunnot onuzai lamba kerat, abar zuhuror nomásor modde ói lamba kerat. Kintu añárattú ubbác ói giyé de baitta baitta kerat fori fori, ete céc gorí felai. Gorom beci lage dua. Toi ei hísabe añár imam sábe zodi zuhuror nomás zodi baitta baitta kerat di céc gorí de óile, añí sunnotor mazé zeddúr kerat fori eddúr di céc gorí diri, endilla de óile añí sunnot fori óre imam sábore honódin lot fonor sombabona asé né honó? Nai. Tóile mera muhtaram dosto buzurgo, fordanocin maa boináin ól, onor añçi olo sinta goríba, ze sunnotor fozilot asé, sunnot yián zodi añí adai goitto sai de óile, añí honó foroz imam sáb nomás fora de nomásor mazé honó lot no faiyum né, yián kéyal goríyore one sunnotor niyot baniba. Ar zodi cómoi baitta táke de óile toratori foroz nomásor mazé camil ói zaiba goi. Tóile thaim nai, baitta sura diyore imam sábe nomás forai felaibo. Ei surot zodi añí sunnot loiyore dhor dhor de óile foroz zargoi de óile, tóile añáre ek dóronor bekuf hoó no zaibo né. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, añí kurbani wajib de yián zani buzí, foroz nomás foroz de yián zani buzí, e foroz ebadot yián wajib ebadot ttin aró manor etebare, sommanor etebare beci de yián zani. Tar fore zodi kurbani adai goríbar niyot zodi bazaror mazé gura guri gorí de óile, rosi fezot rakíyore, thiyar bunda fokothot rakíyore, sari fañs zon manúic loiyore zodi gura guri goitte goitte gom manúicor tobligi wala yó alemor ceharaye dahá zar, mastoror ceharaye dahá zar, endilla dhaktoror ceharaye dahá zar, tobligi walar ceharaye dahá zar, mosjid walar ceharaye dahá zar, har kisimma manúic olar cehara dahá zar bazaror modde. Tóile mera muhtaram dosto buzurgo, futbol kélar kéluwar loiyore añí de one it ar fet kéluwaror mazkane forok ar ki asé? E hotálla ek ebadot goitto zai, arekkán boro ebadotor mazé honó dhakka aiyé né, ettú kéyal goron dorkar. Tóile mera muhtaram dosto buzurgo, e ebadot yián añí de one ebadot yiánor niyote bohú manúic óle thiañ zuar gorer, bohú manúic óle kurbanor moidanot zaiyore Allar rastar mazé guná sára de yiánor zahér dibálla, fotowa dibálla, guná beggún maf ói giyé de yiánor foriskari dibálla, kurbani goru kinibálla bazarot zar ek ekzon ek ek cugulor mazé mera muhtaram dosto buzurgo. Ó fordanocin maa boináin ól, somazor modde emon manúic asé, añí de onor górot dan dhakar manúic, ban dhakar manúic, añáttun kurbani wajib óiye, tar fore yó kurbani no goríyore bosór ke bosór zibon háçadde, endilla manúic añí de onor górot dhake asé né naki nai? Kurban hattú wajib óiye, yiáno no zane. Ki tákile kurban wajib óiye, yiáno no zane. Zainto yó no sa, zanile yó abar no mane. Endilla bout naforman asé náki nai ze? Otoco Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde forman, "من وجد سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا." Ó fordanocin maa boináin ól, onor góror mazé onottún nizottún corno asé. E corno inor malik one, onor mone mone zanon de ki hoit farone, zarattún mohórana asé, e mohóranar thiañr uore kurban wajib no. E hotár uore zikir gorí gorí, yakin rakí rakí, biccac rakí rakí, ore maa, hanor mazé hanful dhulaito laiggó, hátor mazé hátor haru dhulaito laiggó, cornor haru. Góror modde siyol asé, hár asé cornor, góror mazé cornor fath zomai raikkó, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó fordanocin maa boináin ól, onottún zodi masala zana táke de óile, no zanile zani, zanonor fore one afsus háiban, onor zibonor mazé one hoto bosór kurbani no gorí ore gunar mazé camil óiyo. Zeto bosór kurbani adai no goré, wajib ónor fore, toto bosórollai ek bák ek bák otóba uggúa uggúa soulor andaze kurbanir thiañ gorif ólore sodka gorón, otóba uggúa uggúa soul kiniyóre ek bosórolla uggúa uggúa, zeto bosór onottú kurbani wajib óiye, kurban adai no gorón, eto bosórollai uggúa uggúa soul onottú kiniyóre gorifore de féla foribó. Tóile ebar keén goille kurban wajib óde, hon torika óile kurban wajib óde, jinissan zana no fore na? Ar kiyal goijjón. Huzur tara ulamaye keram ókkolor tákile, boiçe tákile eçe tuli diyo no, huzur tara aile. Ar zara osustó, boite hosto ói zagói, théngor mazé, komoror mazé beta asé, siyar háli zehetu asé, boit faribá na onora. Onorar sommanor loi siyar tiyar diye. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, kurban har uore wajib ó, kurban hattú diya fore? Añí edde onor somazor modde ek ek dóronor ek ek fotowa doiya bair ói giyói. Kiyé hoódde kurbani góror mazé, eggúa góror mazé akika edde kurbani duniyán camil óit fare náki no fare? Hanafi mazhabor alem ulama camil óit fare hoi fotowa dile, Cafi mazhabor ulamaye keram ókkol camil óit no fare hoi fotowa de. Háriyan maniba no ne? Cúdu mobail kúlile WhatsApp or mazé ebbare 100 tán bois dile 95 tán bois cúdu huzur, añára fúnidde kurbani gorur mazé zeçé cáñt bak gora za, dhoóñr januaror mazé huzur kurbani edde akika ek cáñte zoma ói no fare. Mani emon tokkor, emon sinar mazé emon dhakka lager, manúic ókolottún torok hái felar. Hoódde huzur, añí bibinno hotá yián fúni, añí bak uggúa golilam, neli aigí. Asóle mere muhtaram dustó buzurgó, pitibir zominor modde sairgúa mozahab asé. Hoó mozahab? Hoóde hontú asé huzur, Kuran edde hádis no mainno añára, hontú asé? Kuran edde hádis no mainno añára, mozahab hontú asé? Ó, Kuran edde hádis buzibálla onottú mozahabor bútore táka foribó. Añárar Allama Azizul Hok sáb Al Madani, damat barkatumul aliya, manúicoré mazahabor zorurot buzáito zaiyóre eto cúndor gorí buzá de, óde Sidhang aite sairgúa rasta asé. Hoó rasta? Sidhang aite bóle sairgúa rasta asé. Sairó rasta de hoçé aiyé de? Sidhang aiyé de. Honó garíye zodi hoó, añí dunú rasta ekku fúañre zaiyóre Sidhang foóñiccúm, zait faribó honódin? Accá, ekkán zagar mazé sair no diyóre ait fare. Sairthá háttú sairgán no aiyé de, sairó noor moksód ki? Ek gáñçot aiyón. Ek noye dui rasta diyóre honódin gáñçor mazé ait faribó? Duiyán rasta ekku fúañre bebohár goríyore noye ekkán gáñçor mazé ait faribó? Ek rasta diyóre aá foribó onottún. Garíwalattúno Sidhang aite zodi sairgúa rasta ódde óile, sairgúa rasta ek sáñte bebohár gorí no faribá, onottú honó ek rasta diyóre Sidhang gola foribó. Tóile sairgúan rastar moksód óilde Sidhagong cóorot aiyón. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, huzure buzáibolla saádde pitibir manúic ókkolore, zara mozahab no lage, mozahab mana no fore buli hoór, mozahab mane ki? Rasta, rasta enka ektiyar gora fore buli hoór. Kuran añárar dolil, hádis añárar dolil, Kuran edde hádis onuzai zibon salaiyum, añí edde onottún mozahabor honó zorurot nai. En hoóde manúic ókkolore juab dedde, Sidhang aiyé de rasta sairgúa, sairgúa diyóre Sidhang aá za, honó manúic sair rasta ekku fúañre bebohár gorí no fare Sidhang aibálla. Honó manúic duiyán rasta yó ekku fúañre bebohár gorí no fare. Honó garí duiyán rasta ekku fúañre bebohár gorí no fare. Sairgúan rastar moksód óilde Sidhagong Ayon, sairó rasta diyóre Sidhang a za. Yá yó sairó mozhabor mein estecon óilde jonnot. Sairó rastar, sairó mozhabor mein estecon óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor etteba, Allar etteba, Allar manon, Rosulor manon, Allar hotá, Rosulor hotar etteba goronor e sairgwá rasta diyóre onottún zibá mone hoó, íba diyóre goliban, e sairó rasta bena goijjé dé, sairó rastar mazé dúna diyé dé, sairó rastar mazé endilla simet diyé dé, sairó rastar mazé it diyé dé, sairó rastar mazé ham goijjé dé, sairó rastar ham goijjé dé, ín beggún óilde Kuran edde hádisor rocni diyóre, subhanallah. Sairó rastar mazé Kuran edde hádisor torika, sairó rasta bena óiye dé Kuran edde hádisor uore, hóde sairó rastar bútore diyóre zodi one aibólla soón dé óile, hóde sairó rastar estecon óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor etteba ar Allah taalar Kuranor etteba, subhanallah. Tóile mera muhtaram dustó buzurgó, e sair mozhab Hanafi, Shafi'i, Maliki, Hambali rahimahumullahu taala alai, Hanafi mozhab, Shafi'i mozhab, Maliki mozhab, Hambali mozhab, e sair mozhabor manúic pitibir zominor modde asé. Tar modde sobsaite beci manúic Hanafi mozhabor manúic. Pitibir zominor modde, bicec gorí Ecia mohadecor bútore, Pakistanor manúic, Indiyar manúic, Barmar manúic, Bangladecor manúic, e sairgán decor musolman zun asé, e sairgán decor mazé beci manúic Hanafi mozhabor uore zibon kaçar. Tahále añár muhtaram dustó buzurgó, añára ze somazor modde bosobas gorí, ze decor modde bosobas gorí, dec inor modde zedún modrasa asé, beci mozhab, beci modrasa Hanafi mozhabor uore, zedún ulamaye keram ókkol social midiyar modde boyan gorer, beggún óilde Hanafi mozhabor uore bitti gorí uore boyan gorer, mera muhtaram dustó buzurgó. Ó fordanocin maa boináin ól, ó baire somoi haçon de musolmanor morotfuain ól, zehón dorbodor no goríyo, onor addada baddada ze mozhabor uore zibon salai aiccé, onor elakar modde, onor decor boro muhaddis sáheb, eto boro boro fir sáheb ókkol guzori giyé, eto boro boro muftiyane keram ókkol guzori giyé, muhaddisine keram ókkol guzori giyé, boro boro madrasa, zintu muhaddis sáheb baire, zintu mufti sáheb baire, zintu endilla mufassir sáheb baire, boro boro alem ól baire. Aijja añí edde onor somazor modde madrasar modde hédmot gorer, mosjidor hédmot gorer, jumar nomaz forar madrasar hédmot gorer, e boro boro alem ól zintu baire, ítarar mozhab ki accíl saiban, onor fir sáhebor mozhab ki accíl saiban, onor mufti sáhebor, muhaddis sáhebor, onor distriktor modde, onor somazor modde, onor elakar modde, onor decor modde sobsaite boro alem ziba accíl, íba hon mozhabor alem accíl saiban. Onor addada faddada zune ze mozhab mani aiccé, e mozhabor bitti uore zodi hono kiyé fotowa dedde óile, añí edde onottún fotowa iyanore mani za foribo, bad baki zun asé onore hanor baire raká foribo. Ebar añí edde ar ehón mozhabor uore, ana ala mazhabil Hanafi. Añí yó Hanafi mozhabor uore foriyóre foraidde ehón. Foriyóre onorare boyan goridde tóile, aijja óite lore sára zibonolla monot rakíban. Añí Umar Rohmanir zobanottú ze masala bair ó, zodi mil hádde óile fotowar sáñte, Kuranor sáñte, hádisor sáñte mil hádde óile, fotowa óile Hanafi mozhabor zedún fotowa asé, ede hono ek kitabor fotowar sáñte mil há. Táile añí Umar Rohmanir hotarare asta rakíban de, añí uggwá Hanafi mozhabor alem, Hanafi mozhabor uore cíkka goríyore, Hanafi mozhabor stadi goríyore, Hanafi torika loiyore añí masala boyan gorí. Táile eén hono sondeho no goríban ze uzure hono nizottú banai hono boyan gorer né, uzure hono mozhab ar uggwá façai naille né. Sondeho no, ontottú mani luwa foribo de, zodi mil háiye de óile, Kuran hádis loi mil háiye de óile, onor somazot ziba hókkani alem, robbani alem asé, íbar hotá loi añár hotá loi mil háiye de óile, one asta rakít fariban, añí ekzon Hanafi mozhabor alem. Tóile ebar dhákke fate ze ekzon zodi onlainottú boiyóre, bidecóttu boiyóre cúndor gorí zodi ki hoó de rumal tumal zafai di ekzon hoó de óile, onottún buzá foribó de, zibá hoór, íbar hotá yían hono Cáfi mozhabor hotá né hono. Íbar hotá yían hono Hámboli mozhabor hotá né hono. Íbar hotá yían hono Maliki mozhabor hotá né hono. Yían nolejot rakíyore one tahakik goríba né, yían no ze ar ekzone hoiyé buçur gorí one sári diba né, yían no. Táile yían buzáibolla sail mere muhtaram dustó buzurgó, Ó musolmanor maiyafua morotfua, goto háliya yó ek mahfilor modde lomba alosona goríyore manúic ólore buzáibolla sai, kurban goródde manúic ól, ze ham mazé dorbodor no ainno, óne ze kurbani goríbolla niyot goijjó, kurbani bák golibolla zon. Kurbanir mazé kissú manúic óle kurbanir niyot gorér, arekzone akikar niyot gorér. Kurbanir bák, akikar bák, Hanafi mozhabor fotowa onuzai, fotowaye Cami onuzai, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde ónolla Hanafi mozhabor fotowa, kurbani edde akika, in tokorrub alallah, Allar tokorrub hásil goríbolla, Allare faibar niyot de tolla, e niyot ín loire ek gorur mazé cámil ówa za. Ek gorur mazé kurbani akika diya za, Hanafi mozhabor esposto fotowa. Tóile ar hono sondeho asé né ze, cúba asé né ze? Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e kurbanire sámne rakíyore manúic ól emon boro boro gunar mazé cámil ór, ziyán Allah bordac no goré, mere muhtaram dustó buzurgó. Ek nombor, ó musolmanor morotfuain ól, zibattún kurban wajib óiye, Allar waste e kurbani dito zaiyóre, añí edde óne kurbani toiyari loito zaiyóre, Allar foros ebadotore honodin bad no diyum. Tóile kurban har uore wajib ó, baitta hotá zodi buzito sai, zibattún zakat foros ó, íbattú ki wajib ó? Kurban wajib ó. Zibattú zakat foros óiye, íbattú ki wajib óiye? Kurbani. Cúdu bec hom de duiyán tinnán jinis or mazé. Kurbani wajib óibolla corto corait zoún asé, uún loiyóre, zakator corto corait loiyóre prai mil, duiyán tinnán jinis or mazé bec hom de. Zakat foros óibolla mal uúnor boyos hoddúr ón corto? 1 bosór. Zakat foros óibolla mal uúnor boyos hoddúr ówa foredde? Haulane hal hoó ibáre. 1 bosór gúri aá fore, 1 bosór boyos ówa fore, noóile zakat ki no? Foros no. Zemon example, zodi mesal dito sai onore, one ekkán duan goittó laiggón. Duanor mazé hísab goille hompokké 2 lak tiañr mal óibo. Tóile 2 lak tiañr mal óile sañdir nesab onuzai 1.5 lak tiañr uore zodi onottú ki hoó de zakat foros ódde óile, sañdir nesab onuzai 52.5 tola sañdir uore, 52.5 tola sañdir foriman zodi honikkattú tiañ foicá tákedde óile, ínoré ki aiyé buli hoó? Zakat aiyé buli hoó. Tóile 52.5 tola zodi e bosór ze Romzainna hísab gorí diyé, fotowa diyé muftiyane keram ókkole, 1 lak, ki hoó de, 57,500 tiañ, 58,500 tiañ, dóro na 60,000 tiañ, 1,60,000 tiañr uore zakat foros ó. Tóile tiañ únor boyos 1 bosór ón corto. Zemon duan besedde íba 10-12 bosór ói giyé, tóile íbattú boyos ói giyé duanor. Goto bosóre diyé, e bosóre duan íba thík asé, malamal asé. Tóile bosór furaiyé mal ínor mazé. Tóile hísab gorí íbattú zakat adai gorá foribó. Tóile kurban wajib óibolla mal únor boyos 1 bosór ón corto noó. Zakat foros óibolla mal ínor boyos hompokké 1 bosór ón corto hoiyé. Kintu kurban wajib óibolla 1 bosór ówa no foribó, corto 1 bosór nái. Kurban gorí fare de hodin? 10 din, 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík. E 3 din kurban gorí fare hísabe 3 dinor bútore zodi honikkattú idún tiañr malik boni giyé dóri, 3 dinor bútore hono manúic idún tiañ fai félai, idún tiañ malik boni giyé. Zakat, kurban foros óde, kurban wajib óde, idún tiañ íbattú aiyé. Bas, íbattún ar ínor boyos 1 bosór no furan hoó no foribó. E 3 dinor bútore zodi onottú idún tiañ tákedde óile kurban wajib óde idún, tóile onottú kurban wajib óiye. Tóile arekkán bec hom de, zakatolla mal zuún asé, male nami ówa fore. Ze mal bare, córnor mazé bara asé. Ze cómfotor mazé cómfot bare, briddí ó, endilla mal ón corto. Kintu kurban wajib óibolla cómfot ínor mazé din din cómfot bare de endilla mal noóileyó sole, male nami noóileyó sole. Iín huzur tará buzíbo. Erfore zaiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, e duiyán ekkán jinícor mazé forók sára ar eto bicí forók nái, tinnán asé. E tinnán forók ar bad baki honó jinícor mazé forók nái. E kurbani onottún zodi 52.5 tula sañdir foriman foicá zodi onor góror mazé zoma tákedde óile háidaiyóre, tóile onor uore kurbani wajib ó. Ebar eddúr buzíle baiththár mazé yián e ziníccán onor matát rakón toiya. Ze góror bútore maiyafuattú dui thikól córno asé, ze morotfuattú dui tin thikól córno asé, hoóde añáttu zakat fóros noó, kurban wajib noó, kiyá? Hoóde córno tákile 7.5 bóri táa foré hoódde noó né? 5 thikól hotó aná táa foré hoódde noó né? Toi íin to añáttu nái, furaiya nái, tóile añáttu kurban wajib noó. Eén hoiyére añára kurban adai nogorír, añárar maiyafua óle kiyó hoódde mohóranar thiañ, mohóranar córno zetólla kurban wajib noóibo, ar kiyó hoódde añáttu mohóranar córno tákileyó furafuri nái, hom asé dui thikól, tin thikól, étella kurban nodir. Otoco córiyote ki hoiyé? Onottún asé dé mohóranar córno óileyo ók, oinno córno óileyo ók, morotfua óile onottún córno asé, kintu hom asé dé re, kintu hom táile ar dháñttu tottú thiañ to asé. Ki asé? Thiañ asé. Ar dháñttu duanor mazé mal asé. Ar dháñttu zaga ekkán fori táikki dé asé. Ar dháñttu gór bára dé dé thiañ uçé. Ar dháñttu duan lainot diyé, yá hodún thiañ uçé. Ar dháñttu góror mazé ettór tibi uggúa asé, gorib maincór bíça fán tibi. Ar dháñttu asé dé ki hoó dé, kompiuthar asé, lepthop asé, iín honó manúicor zoruriyator bútore noó. Sóbabik maincé kiyó cúndoijjolla lage, cúndoijjolla raké, ar kiyó nas gan saibólla raké. Tóile iín to manúicor zoruriyator bútore noó, zorurotor baáire ziníc. Tóile íbayó ísab goríyoré zakat fóros, kurban wajib ónno noór, éçe bútore gola foribó. Tóile iín beggún ísab goillé thiañ kissú asé, iíno ísab goillé córno kissú asé, iíno ísab goillé kurban wajib óde, ídun thiañ ói zagói, óde 1,70,000 thiañ ói giyói, bas, tuáñttu kurban wajib ói giyói. Endilla gorí zodi ísab gorédde óile, uzur ólor góror bútore, amir ólor góror bútore, mastor ólor góror bútore, ki hoó de endilla dhaktor ókkol, injiniyar ókkolor góror bútore boóut córno hodún asé, sek gorí sai. Thiañ asé né honó bodolir ki bútore, zalir bútore, endilla ki hoó de, kiyó kiyó endilla gonzir hañsar mazé thiañ golai raké. Kiyó feçir bútore, kiyó armarir bútore, ek ekzon ek ek torika loiyóre thiañr bunda raké. Thiañ táikke, tóile onor kualor mazé fúl fuiththé. Zuzure, éilla uggúa hotá asé né ki, fúl fuiththé mani? Eén hoón accíl né, thiañ táikke mani tuáñr kual fáitté, eén hoó foittó. Thiañ táikke mani kurban diya forer ya musibot no forer né? No, musibot no. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Thiañ táikke mani onor kualor mazé fúl fuiththé, thiañ asé mani córnor fuare onor kual fáitté de no. Ziyán aññí edde onor moksód, ziyán aññí edde onor zehenor mazé asé, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde onor kolbor mazé ki asé de hoit faro né? Añáttun thiañ asé de 1,70,000 thiañ, ziínor mazé kurban wajib ó buli hoór. 1,70,000 thiañttún zodi aññí 15,000 thiañ diyóre, 10,000 thiañ diyóre góror mazé bák golidde óile, bák golidde óile kurbani gustogín górot aiyóre háiyóre fehána banai felaibó. E 10,000 thiañ aññí ar sóke no dekíyum. Tóile añáttu ocánti lagedde tóile aññí kurban ditam no, eçé honó laf nái. Otoco Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi Allar rastar modde dan goredde óile, sodka háirat goredde óile, Allar hókum adai goredde óile, onor uore wajib óiye de zinis zodi one sáçai felaiyón de óile, foroz óiye de zinis zodi one adai gorí felaiyón de óile, onottún foroz óileyo, wajib óileyo, foroz no óileyo, wajib no óileyo, tarfore zodi one gorib fokir miskinor ikká saiyóre one kurban adai gorí, manúic ólore sodka goríyon de óile, manúic ólore hadiya diyon de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar rastar modde hóros gora ziyán asé yíane, Allar rastar modde dan gora ziyán asé yíane, gorib fokir miskin ókkolor mukottún añci bair goronor usilai Allah taala onore en dhoóñr dhoóñr musibotottún hefazot formaibo, ze musibote onor 1,70,000 thiañ no, onor 2 lokkó thiañ no, onor 3 lokkó thiañ no, ze musibotor harone onor somazor zedún manúic ól asé, ín beggún onore musaada goronor foriyó, somazor manúic beggúnor thiañ céc onor foriyó, onor bibir hánor ham fol, onor córnor fath zun asé, beggún hótom ónor foriyó, tar foriyó háspatalottún onor mar hóbor, onor babar hóbor, onor fuainzindor hóbor, ziyata hóbor no aibó, mora hóbor onor góror mazé foóñsaibo. Endilla lokkó lokkó kuthi kuthi thiañ beggún hóros gorónor foriyó, one fokir miskin bononor foriyó, jumar mosjidor modde tíaiyóre, ó bazi ól, añáttu babattú biyaram óiye dé, añár thiañ hótom, tuáñra añáre kissú modot goró na. Ó bazi ól, añár bouttú biyaram óiye, añár baiccáttu biyaram óiye, añár beggún céc, gairor hóor foijjonto hótom, añáttu ar kissú nái, tuáñra kissú añár baffar forannán basibálla kissú sóhojogita goró na. Endilla hoóire onore rastar fokir, gáñçar fokir, bazaror fokir, Allaye onore banait fare né náki no fare ze? Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ei Allar rastar modde dan goródde óile kurbanir maddóm diyóre gorif ólor zodi dua lodde óile mere muhtaram dustó buzurgó, one cúdu 5000 gua thiañ hóros goijjó, 7000 gua thiañ hóros goijjó, 10,000 thiañ hóros goríyore one ek bák kurbani diyó, 15,000 thiañ hóros gorí uggúa sagol diyó, onor 1.5 lokkó thiañttún 15,000 thiañ hótom óiye dé no, céc óiye dé no, Allaye onore aró 1.5 lokkó thiañ barai diyé, subhánallah. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, bohú manúic ól asé, aññí edde onor góror dhandháke bandháke fuain biyaram ói giyói, maa biyaraimma, baba biyaraimma, bou fua biyaraimma, fucá nái, mosjidot aiyóre hát tuliyóre sókor faní zorar. Ay Allah, ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے غمخوار و تباہ، ہم تیرا در چھوڑ کر جائیں کہاں؟ Ay Allah, ze honó zagat zai, honókiyottún dár udár soónor foriyó 500 thiañ, 10 thiañ honókiye udár no der. Añár bibittún belad zedde aziya ek din no, hoyek din ói giyói. Ay Allah, fucá olar dorbarot zaileyó ferot de, dami manúicor dorbarot zaileyó ferot de. Ay Allah, one hoiyó, "استعينوا بالصبر والصلاة." Ó Allah, one añárar torika dahái diyó de, soboror maiddome, nomazor maiddome, onottún modot tolob goríbolla hoó. "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان." E Kuranor ayator samne dile one añárar hátor ferot no diba hoó. E hotálla aññí tobligor mazé aiyóre, mosjidor kunat aiyóre onore dhakir, اے الہ العالمیں، اے بے نیاز، اے الہ العالمیں، اے بے نیاز، دین دنیا میں ہماری کارساز۔ Ay Allah, one honókiyór mukafekki no, pitibir somosto manúic beggún onor muhtaj, onottún honókiyór muhtaj ówa no fore, somosto mohluk beggún onor muhtaj. Ay Allah, onor honó mohluk, honó bonda zodi hosto fadde óile, onor hañsé zodi hát tulle de óile, hát yiánor one ferot no diba hoó. Ay Allah, sairó dhákattún lati háiyore, sairó dhákattún beizzoti óiyore onor dorbarot aiccí. Ay Allah, añár bibir sikissá hórosor bebosta gorí do na, subhánallah. Allar bonda sókor faní felaite deri, Allar bondar góror bútore belad za bondo ói giyé, subhánallah. Tóile Allah sailé one 1.5 lokkó thiañr malik hísab gorí, maiyafua córno asé, kissú thiañ asé, kissú milaiyóre sañdir nesab onuzai 52.5 tula sañdi bortoman bazaror mazé zetó thiañ besa, 1,70,000 thiañ óile ók, 1,80,000 thiañ óile ók, ulamaye keram ókkole ziyán onoráre zanai de. E onuzai zodi sañdir nesab zaniyóre onorá zanai diyé de óile, ídun thiañ, duanottú tuilló de thiañ, duanor mazé bazar asé de, mal asé de, ínoré de hísab goitté hoiyé, ho lak thiañr mal asé, uggúa anumanik gorí hísab goríba. Kalkuletar mari, onor duanor mazé ho lak thiañr bazar asé, duainnaye no zanibo hámaha, andaijja gorí, añár duanor mazé 3 lak thiañr mal asé, bas, 3 lak thiañ hísab goríba. Onottú hoçé hoçé duan bára diyó, bárar thiañ hodún hodún onoré zoma. Gór ekkán bára diyó, hodún thiañ zoma ó, kintu hodó thiañ inkam aiyé. Benkor mazé ho thiañ asé, bikacor duanot ho thiañ asé, udár diyó de ho thiañ asé, beggúnoré milai zulaiyóre, thiañ asé de un góror mazé, ar córno sañdi asé de beggún milaiyóre, one uggúa anumanik gorí kalkuletar maribán, 52.5 tula sañdir nesab foriman onuzai zodi onottún mille de óile, háida eri idun baser. Hozzo asé de ín tin di félaiba de, idun táibo fán lage. Bas, kurban wajib ói giyé. Kurban diba, Allaye onore asmani bala, zomini balattú hefazot formaibo de formaibo. Allah onor notun gura, furan gura beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e fozilot wala kurban, ze kurban diyóre bairor rastro faida monor, Ze ractrór mazé, ze zagar mazé, ze decót asó, dec yíano faida mono. Gari ziyánot gorí sori giyé, gari yíano faida mono. Zibá ailla mozur goríyore onor gorure sorar, moóicore solar, ibáye faida mono, mere muhtarom dustó buzurgó. Endilla faida mono ola jinis aññí edde one hísab gorí zodi adai gorídde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onor name bóle kiyamotor moidanor mazé jonnot foijjonto zaibólla, duniyar zominor mazé ze suarigán onottún fosóndo lage, endilla suarir bebosta gorí dibo, alhamdulillah. عظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, ó musolman, kurban goríba de sai sitiyóre taza mota saiyóre kurban goríba. Ze kurbani cúndor lage, deikte cúndor lage, fisottú saile cúndor lage, dhákottún saile cúndor lage, muúntu saile cúndor lage, onor focáre eibabe buska bandí loi zaiyóre bála jinis kini aníba. Aññí edde one duanot zaiyóre húnda kinibar somot furan húnda no kini, noke nok diyóre lagai sai, nok diyóre kissú tuli sai, hono furan húndar mazé hono endilla rong lagai diyé né en sai, solai sai, hono endilla micinor awaz, hono furan micinor awaz bair ónne, sairó dhákottún, tolottún, óttun solai sairó mikká goríyore zendilla aññí edde onor nizor fucá hóros goríyore maikuru kini aññí, fucá hóros goríyore húnda kini aññí, fucá hóros goríyore bála saikel kini aññí, yá yó, yián ekkán onor duniyabi suari noó, jonnotot zonor suari ziyáne fulsarat far goráibo. Ó duniyar musolman, endilla fulsarator mazé aññí edde onollá dami suari bonibálla, aññí edde onottún kurbani januar ibáre mota taza cúndoijja saiyóre kina foribó. فإنها على الصراط مطاياكم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra kurbani januarore cúndor sai, mota taza sai kino, bála sai kino, boro boro sai kino, cúndor sai kino, kiyá yián tuáñlla fulsarat faranor gari bonibo, subhanallah. Fulsarat faraibólla zodi gari táke de óile, óba gari iín ki duniyabi gari né? Eçé gari diyan hoilé jonnoti gari dibo zano né? Eçé gari diyan hoilé en gari dibo, ziín cúza jonnotor geit borabor sára ar kessú no sinibo. Fulsarat faraibólla zodi onore zodi gari diye de óile, gari iínor thíkana óibo de hoçé? Jonnotor geitot. Ehón añára kissú garit uçíle nizamot hodún siyo rastat gola goi. Duniyar CNG ye betailla óile raista, raitta óile siyo rastat gola ere thas gorí thibor suri dehá. Za asé ta bair gor. Kissú faile faile, no faile abar iyót arek bañdá. Arek bañdá di arekká bútore zai ere hoibo de ki video ekkán gorí, omá añáre mari félar niya, Allah falla kiya de beça. Ei óilo duniyabi garir están. Duniyabi garir rasta, duniyabi gari zuún asé, iíne bout dhoilla rasta deké. Iíne kidnap goré de rasta yó asé, ítarattu dhahañti goré de rasta yó asé, suri goré de rasta yó asé. Buijjó né de, iín óilo duniyar garir obosta. Ar jonnotor gari zetukkún jonnotor geitot foóñsai di no fare onore, totukkún e gari támaito no, subhanallah. Etukkún garir starting loitto no, beha óito no, cúza jonnotor geit foijjonto foóñsai dibo. Ei jonnotor geit foijjonto foóñsibólla añárattún kurbani januarre cúndor gorí kina foribó né ki no foribó ze? Ze zendilla kinné, ze muhábbotor sáñte kinné, ze tortibe kinné, húbuhú onor obosta yó kiyamotor maçor din fulsarat faraibólla gari endilla óibo de, ze zendilla niyote kinné, zendilla óiye endilla óibo. Tóile yián buzábolla saidde mere muhtaram dustó buzurgó, kurban hár uore wajib ó jiníccán zana óiye. Kurban dedde óile kilaf yián ó zana óiye. Ó musolmanor maiyafua morotfua, idún lafor hotá buzonor foriyó, fúnonor foriyó. Kurban hár uore wajib ó de jiníccán aññí edde onottún zana óiye. Morotfua yó honó forok nái, maiyafua yó honó forok nái. Nesab hoiyé de ei foriman córno edde taka foicá, duanor malamal benkot asé, omukot asé, manúicor hátot asé, zeçé táibo tók. Almarir bútore asé, feçir bútore asé, almarir tola asé, feçir tola asé, zeçé tákibo tákok, ín beggúnore dola goríyore, isab goríyore, 52.5 tola sañdir foriman thiañ zodi onottún táke de óile, onor uore maiyafua óileyo, morotfua óileyo kurban wajib ó jiníccán zana óiye. Erfore kurban wajib ónor uore zodi kurban adai no gorí de óile, قال رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وجد سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا. Ó musolmanor maiyafua morotfua, onorattún zehénor mazé keén lage hoó zani? Age añára cúñço táite añárar imam ókkole zeéñtte Idor din mimborot boiyóre hadis ibá boyan goittó, añára buzí no faittám. Ehón alem ónor fore, buzonor fore tohón hadis ibá galottún bair gorónor fore fore gaar mazé hafani cúru ói zagói. Allar nobi eto boro awaz, eto boro cóbdo diyóre aññí dónore domok diyé, ó duniyar musolman ól, zibattún kurban wajib óde córto faa giyé, tarfore yó kurban no goré, ibattún thiañ foicá somfot zun asé, ín córno sani beggún milaile kurban wajib ó, maiyafua ók, morotfua ók, hás goríyore morotfuain ól, zará kurbanor moidanot zaiyóre nomaz foré, idga moidanot zaiyóre nomaz foré, itarare hoódde Allar nobi, zibattún kurban wajib óiye de yián zainné buijjé, tarfore zodi kurban adai no goré de óile, ó musolmanor morotfuain ól, tuáñra añár idgar modde nomaz adai goríbolla no aiccó. Idor moidanor mazé aññí dóne nomaz adai goríbolla zaidde, mera muhtaram dustó buzurgó. Ei Idor din aññí dóne zeéñtte Idor nomaz fori zeéñtte imam sáb hát tulibo, mera muhtaram dustó buzurgó. Kurban goillé yó, kurban no goillé yó, Idor din boro din de etolla. Dan dhaikka sailé añár mori giyé de bafor dehá nái. Bam dhaikka sailé añár mori giyé de bafor dehá nái. Idor nomaz foitto golidde maçor bútore añár bafor dehá nái. Idor din Idor nomaz céc gorónor fore yó sairó mikká sailam, añár bafor dehá nái. Goto bosór añár bafore fore loiyóre Idor moidanot aiccí. Erfore goto bosór añár babare hátot dóri dóriyóre Idor nomaz adai goríyóre góror bútore foóñsai, mera muhtaram dustó buzurgó. Ó ma nái de fuain, baba nái de fuain, Idor nomazor din zeéñtte imam ól hát tulibo, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Zeéñtte imam ól ma de babare jonnotot dibolla, rohom goríbolla zeéñtte dua goríbo, ma nái de baf nái de ibattún sikkút sikkút sinar modde dakka lagiyóre, e fuaindor sókottún sókor faní zeéñtte bair óibo, tohón zodi hoó, "Ai Allah, añár bafor hók aññí adai gorí no fari, añár mar hók aññí adai gorí no fari, añár báiyaindor hók aññí adai gorí no fari, bóinaindor hók aññí adai gorí no fari. Ai Allah, goto hoek bosór age, ai Allah, 9 bosór age, 10 bosór age, nizor asoli wotonor modde mare loiyóre Id zafon goijjí, babare loiyóre Idor moidanor modde nomaz adai goijjí, Allah. Aijja 8 bosór far ói giyói, 9 bosóror mazé uçí giyói, 9 bosór far ói zaibói. Hoto kurbanor Id giyói, hoto ruzar Id giyói. Ai Allah, e Idor modde aññí onor hañsé dorhasto dir, añár babar gunare maf gorí do, añár ma boin ókkolor gunare maf gorí do." En hoiyóre zodi, ó musolliane keram ókkol, Idor din ite yó hañder, ite yó hañder, ibe yó hañder, ibe yó hañder, ekzon ekzonor hañdani degi zeéñtte sókor faní bair óibo. E din yián óilde yaumul magfira, Idor din óilde manúic ólor guna maf gorónor din. E Idor din, ze Idor din manúic ólor matá tolor théng foijjonto goijjé de guna toubar maiddome sogira guna yó, kobira guna yó maf gorí dibo. Eto boro din, ze din magfirotor gúcona diyé, maf gorí donor gúcona diyé, e din yiánor mazé foijjonto aññí donore kurban tákon, kurbani gorónor takot tákonor fore yó zodi kurbani adai no gorí de óile, eto boro din yiánor mazé foijjonto aññí donore Allar nobiye no zaibolla buli mana goijjé, nauzubillah. E hotálla mera muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafua morotfua, aijja óite loiyóre onor górot zaiyóre bibir loiyóre mocuwara goríyóre somfot hísab loiba. Ó fordanocin ma boinain ól, aññí dóne bohút dhoilla bodhoilla mosola ókkol fúnit fari. Kiyó bibinno decottún boi boiyóre WhatsApp-or kuna sibi sibiyóre aññí dónor zehen dorbodor óde endilla mosola boyan gorít fare. Ziín one fúniyóre onor somazor imamor hotá one no maintó laiggó. Ziín fúniyóre onor somazor hótibor hotár etebar no goittó laiggó. Ziín fúniyóre onor somazor modarasar uzur ólor hotár etebar no goittó laiggó. E hotálla aññí onorar hañsé aros gorír, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one Hanafi mozhabor somazor mazé zibon háçaitó laiggó. Onor imam, onor hótib, onor mohollar modarasar uzur ól zodi Hanafi mozhabor fotowa zodi onore diyé de óile, one dorbodor no óiyo, fotowa yián onuzai amol gorit faribá. Rasta ibar moksod ó thíkana yó bóle Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika, Allar dewa, Allaye dahái diyé de torika, subhánallah. Táile mere muhtaram dustó buzurgó, kurban dile ki faida? Duniyabi faida, ukhrobi faida, iín beggún zanilam. Ar kurban no dedde óile ki hóti, yíano zanilam. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, táile ebar aiyó kurban dibolla zodi aññí dónor zehanor mazé niyot táke de óile, kurban wajib no óileyo hono manúic kurban dedde óile manúic íbar kurbani sóhi óibo. Kurban wajib no óiyo, tarfore zodi nofol kurbani zodi goittó saá, honó dóronor bañdá nái, eén no ói ze kurban zibáttu wajib óiye íba dibo, ar uinottu honó zorurot nái, kiyólla dibo, hodún dileyó no óibo, kurban wajib no de tolla, eén no. Kurban wajib óiye de íbattu to diya foribó de foribó, hámaha 3 dinor bútore, 3 dinor bútore di no fare de óile, 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík kurban di no fare de óile, íbattu kurban zai baade óileyo, kurbanor andaz uggúa solor, ki hoó de, Allar rastar mazé hámaha sodka gorí fela foribó. Tóile e kurban dibolla añára niyot gorír, keéngorí niyot gorír de? Hodo hoito eka goijjúm, hoito corikana kurbani goijjúm. Mere muhtaram dustó buzurgó, onor idun rotor gamai, rotor gam meçir mazé foijjé thiañ, rotor hamai thiañ, hono kiyottún endilla rokto gam foijjé de asé, fucá hamaibolla, hono kiyor kiyailor hóla nosto ói giyói, górot aiyóre cúndor gorí uzu gorí gúm zai no farer. Añárar baf ókkole añárare cóto belai hodún hosto gorí boro banaiye de zano ni? Ó duniyar musolman, din ke din manúicor dán kuçar mazé kerbacce dán dai ruwa ruwi. Manúic ókkolor endilla zaga zominor mazé kiyailore nisu goríyore, matare mikká goríyore haz goijjé de 1 gónta no. Ó duniyar musolman ókkol, sokal sokal 6ta 7ta baze óite loiyóre mogoribor Allahu Akbar azan de foijjonto ze baba nozirere ham goríyore fucá hamai aiccé, górot aiyóre raitta lamba goríyore gúm zonor honó takot nái, kiyailor hóla bic ói giyói. Idun hosto goríyore inkam goríyore hábaiyore boro banai, one idun hosto gorí inkam goittó laiggó. Mere muhtaram dustó buzurgó, onor halali fucá zodi ódde óile, one eén torika loiyóre kurban goríba, ze kurbanigan Allaye hoiyé de corto corayet onuzai, Rosule hoiyé de corto corayet onuzai, Allar dorbar foijjonto foóñse de eroimma kurbani goríba. Idun hosto gorí one eén manúicore ek sáte corikana kurban goittó laiggó, zeçé sát zonottú ezzonor fucár mazé sondeho asé, cuba asé. Ezzonor fucá arami thiañ. Hoóde inka saforer kurban óile óigiyoi, zar inte óile óigiyoi. Zar niyot zendilla asé endilla. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Ziín añárar huzur ókkole dolil diyé diri ziya. Añárar hotá iín sóhi no óren hoiyóre hoi aiccé de bout decottún alem ulama. Hoóde ولا تزر وازرة وزر أخرى. Ezzonor fuñzá ezzonoré tulí diya no zaibo kiyamotor maçor din. Zar fuñzá tattú loi za foribó, ezzonor guná ezzone tulí dito no. Zarún tattú loi za foribó. Endilla óile to ze manúiccúa nas gan goijjé boro boro awaz di, ar hodún maincé nas ganor awaz bála lagiyóre ítar mazé nas saitó giyé. E hotáre cámne dile hoóde nas ganor awaz diyé de, íbattú cúdu ekkán guná óibo de, íba awaz diyé de étolla. Bad baki íbar awaz fúniyóre zedún maincé guná hamaiyé, ítarar guná ítara hamaiyé. Endilla buzá no zara? Añára zani de, من دل على خير فله مثل أجر فاعله. Bála hamor dawot diyé de óile, bála hamor dawot yían faiyóre zedún maincé amol goijjé, ítara zedún sóab faiyé, ídún sóab homón sára Allaye íbaré dibo, subhánallah. Ar zodi háraf hazor dawot diyé de óile ká, ítara zedún guná hamaiyé, ídún guná óde óde íbattún ki luwa foribó? Matát luwa foribó. Kiyá? Íbattún guná iín, ítarar ídún guná ítara tó fadde far. Íbattún dhabol guná kiyólla ór? Íba zodi maikor awaz no dito, nas gan diyóre, e manúic ín nas ganottú basito náki no basito? Ítara aiccé de nas gan fúnibolla, onor nas ganor awazor harone. Tóile onor harone taráttu guná óiye, ítara gunár mazé cámil ói de óiye, onottún dhabol guná matát luwa foribó onor harone. Ítara nize nizor has bad diyóre kiyó madarasar fuainde, madarasattu fáki diyóre talebe elóm foijjonto nas gan saibolla hono hono zagói añárar fuain añára rain no fari. Kiyá, ér bútore éilla ekkán jinis golai diye Allah taala. Fúinte gom lage, deikte gom lage. Taliba, ki hoó de, fúinte gom lage. Hindi filimor awaz zuún asé, fúinte gom lage, gaanó saite gom lage. Hindi filim, Hindir mazé zodi ki hoó de gaan gaádde óile, ehóno foijjonto bout bura manúic, íin to ar no loribó, hanoré wá gorí tákibo. Zodi aró Muhammod Rofikor gaan ói de óile ká, bas halas ebbare. Ebbe no loribó. Muhammod Rofikor gaanor mazé zodi hárabi hom, kissú histri ba ziín wakiya bastob manúicottú faa za, endilla kissú hoó. Tarfore eçé gaanor tal asé né náki nái de? Cómoi nosto ówa asé né náki nái de? Cómoi ziyán nosto ór, yían mazé Kuran telawot goró na, tobligot zoó na, alemor sóbot boiyó na, talebe elomor ikká sai táko na, Kuranor boyan goródde ikká sai táko na, fozilot noó? Tóile eddá attún eddá guná bazáiya asé. Tóile, "ولا تزر وازرة وزر أخرى." Kuran Kerimor ayator torjoma añára zani fúinni, ezzonor guná, ezzonor fuzá, ezzonoré tulí diya no zaibo, kiyamotor maçor din zaré uille te zaibo de, ar ezzonor matá, ar ezzonor guná matár mazé luwa no zaibo. Tulí diya no zaibo. Endilla ódde óile, cúdu eddá hottún hárabi lazem no, bout hottún hárabi lazem ói zaibo. Kurane Kerimor moksód alada, Kurane Kerimor moksód, ayat íbar moksód alada, íbar zagat íba asé. Kintu kissú ebadotor corto coraet asé, ze ebadot kissú cortor sáñte milaiya, corto íin zodi faa no zadde óile ebadot ían sóhi no óibo. To duruf ala hazal kiyas, kurbani goríbolla, kurbani januar ze ekkán janor mazé, mane, fotowa ola onoré hoyek dhoilla niyot ziín Allar tokorrub hásil gorónor niyot táke, akikar niyot ó gorá zaibo hoiyé, endilla kurbanir niyot ó gorá zaibo hoiyé, Allaré razi kúci goríbar niyote bák golér, endilla bák gola zaibo, ziyáne Allar tokorrub hásil gorá za, endilla bák golodde óile kurbani januaror mazé gola zaibo en hoiyé, endilla ekkán zagar mazé kissú corto diyé de, corto íin faa no zadde óile onor kurbani sóhi no óibo. Tar modde ekkán corto leikké de, fottíek zonor fucá zuún asé, iín beggún hálali fucá ówa foribó. Ekzonoró zodi hárami fucá táke de óile, ekzonor hárami fucár binimoy cómosto ar bad baki só zonor kurban nosto ói zaibo. E masalagan, e cortogan, e ebadot yíanor sáñte lagaiya. Tóile إذا فات الشرط فات المشروط. أي ففات المشروط. Corto zettó fót ói giyói, mocrut ziyán asé yían fót ói giyói. Honó manúicoré hoói de ki, tuñí zodi tuáñr maar loi mato de óile toré tin talak, bouwóre hoói de. Maitté hoilé talak fori zaibó náki no foribó de? Kiyá corto faa giyé de, corto ziyán diyé, yían faa giyé. Faa zonor sáñte sáñte íba talak fori zaibó. Yíayo e kurbanir sóhi óibolla ze córaiyot diyé, fucá zibá asé íba hálali jinis ówa foribó. Dolil, قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formaye, إن الله طيب لا يقبل إلا الطيب. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze jinis loiyóre Allaré razi kúci goríbolla sór, hás goríyore kurbani jinis yián ziyán asé, yián loi Allaré razi kúci goríbolla saidde óile, ze jinis loiyóre Allaré faibolla sar, e jinis yián hámaha hálali jinis ón cordo. Kuran foredde Allaré razi goríbolla. E Kuran telawot goríbar cómot zodi edde háto Kuran telawot gorer, ar zone zodi midilingor awaz de, Allah guccá óibo náki no óibo? Kuranor telawot hálal, ar midiling ar moni belar awaz háram. Mazamirin háram. Edde háto hádde hálali rizik hána. Kurar gusto, hala ica mas búniyóre bála gorí ainné danda háto raikké aró. Ar edde háto nicár botol ainné banda háto raikké. Ek lukma bát há, hala ica mas saban de, kiyára ekkán saban de, ziyán mokru tahrimi kiyára uno há, ki hoó de abar hala ica masó furai di há ekkán, ar fore zaiyóre ki hoó de kurar gustor ran, deci kurar rano ekkán saba, bini bátor buska, bini bátor gorá cóggua de, edde háttun córabor botol raikké, córabo ek dhuk de. Edde háto hálal, ar edde háto háram. Tóile e hálal edde háram duniyan ek sáñte miledde etolla, one iín diyóre Allaré razi goittó saádde óile Allah tuáñlla razi óito no. إن الله طيب لا يقبل إلا الطيب. Allah foriskar, Allah foriskaroré kobul goré. Feçor mazé kessú foillé ebadot goittó mone hoó de. Añárar agor zugor mazé añárar akabirin hózorot ókkolor ekkán tortib accíl dé. Ó modorasát goli hañdo, kessú no táile fuasálla loi mosjidot gorí hañdo. Moton sáb huzur, talimar sáb huzur, buzurgor sáb huzurore mazé mazé fon con diyóre mosjidot golai hañda. Ehón Áthazari Fotiyar mazé baki asé, kissú kissú modorasát baki asé. Kissú no tákile fon con loiyóre mosjidot goli hañdile Allaye gaibottú bebosta goré, subhánallah. Tóile ettiyaror buzurgo akabirin hózorot ókkol accíl dé, ítarar tortib, kissú no tákile Allar hañsé hoi, talim bála goró goi tuáñra, talim bála gorí solodde óile Allaye gaibe hózanar rasta kúli di felaibó, en hoó. Ibá óilde añárar agor zugor boro boro mottoki ókkol accíl dé, ítarar tortib. Ehónor une ki hoóde hoit fare né? Hoóde kissú tákile ena át tulito mone hoibó. Feçot kessú foille ena honó foraito mone hoibó. Kessú dekíle ena gonda goraito gom lagibó. Kessú faile ena fuaindólla hainte gom lagibó. Age accíl dé kessú no táke dé óile hañdiyóre loito, ehón loi baade hañder dé. Loi baade hañdani aiyé dé, ehónor zugor hotá hoiddé né dé beci zagar mazé. Tui aiyó mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye Kurane Kerimor modde formadde, ó somosto nobi ól, kulu, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Hoóde tuáñra hálali rizik hó, ar nek amol goró, amale sóliha goró. Tóile amale sóliha gorár hotá fore, hálal rizik hónor hotá age. Allah Kuranot hoiyé diya. Hálali rizik hónor hotá age, amale sóliha gorónor hotá dui nomborot. Allah somosto imandar manúicoré hoór, يا أيها الناس, ó manúic ól, oinno oinno ayator modde, ó imandar manúic ól, tuáñra كلوا من طيبات ما رزقناكم, Allaye tuáñrare rizik diyé dé, tuáñra hálali ziín asé ín hó. واعملوا صالحا, nek amol goró. واشكروا لله, Allar cúkuriya ada goró. Tóile Allar cúkuriya ada goríbolla hoiyé, nek amol goríbolla hoiyé, amale sóliha goríbolla hoiyé, age feçor mazé ki golaito hoiyé? Hálali rizik golaito hoiyé. Etólla mere muhtaram dustó buzurgó, ei jiniscán buzáiyer, feçor mazé hálali jinis diyóre zodi Allare dhakidde óile Allah aññí eddonolla razi óibo, aññí eddonottún Allar cúkuriya bair óibo. Hálali rizik zodi feçor bútore golodde óile, ebadot loiyóre, hálali rizik loiyóre taallukot asé, ebadot loiyóre, Allar cúkuriya adai gorá loiyóre, hálali rizik loiyóre, hálali geza loiyóre somporko asé. Etólla oinno kitabor bútore leká asé, zar feçor bútore bar bar hárami jinis golibo, manúic íbare ekebare tin dhoilla fucák zuún asé, ín beggún kúliyóre lenda funa banaibo, nauzubillah. Hárami jinis feçor mazé bar bar goler, bar bar goler, ítar hoor lenda funa óit baade ítar bouwor hoor dé lenda funa ói zaibo, nauzubillahi min zalik. Etólla zará beci háram há, ítarare ekটু beforda saiyó na. Hárami jinis loiyóre ebadot loi somporko asé. Hálali jinis loi ebadot loi somporko asé. Hálali jinis loi Allar cúkuriya adai goron loi somporko asé. Hálali jinis loi amale sóliha loi somporko asé. Hálali jinis loi sójida loi somporko asé. Hálali jinis loi mosjidor mikká beci ayon loi somporko asé. Hálali jinis loi toblig loi somporko asé. Hálali jinis loi mosjid madrasa loi somporko asé. Ar zodi hárami jinis bar bar golodde óile, 18 zone thain loi torkar foile birijor dhákottu fori zaibo de, nalat zaf dibo de, toó toblig loi zani faribi tare. Toó madrasar uçán zani faittá no, mufti sábor hañsé, moton sábor hañsé, buzurgo sábor hañsé ani faittá no. Mosjid aitó no, cúkkurbar din aibo de beggúnor fisé. Kiyá? Hálali jinis loi ebadot loi somporko, hárami goille. Mere muhtaram dustó buzurgó, tin dhoilla fucák Allah taala aññí eddonolla, aññí eddonolla asmanottún nazel goró buli hoór. Asmanottún nazel goijjé dé ín diyóre aññí eddone tin dhoilla fucákor malik boni. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. Allah hoódde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó boni Adom, aññí Allaye tuáñrallá ki nazel goijjí asmanottún zóror maiddóm diyóre, aññí Allaye tuáñrallá fucák nazel goijjí, ze zóror maiddóm diyóre aññí eddonolla endilla fúta toiyar ór, en en kissú gula ókkol toiyar ór, ze gula than dile, ze gular bakol tulile fúta dahá za, en en faik ókkol, en ókkol fuk ókkol toiyar ór, ze fuke háiddo hónor fore fukor fuñdottún en kissú rosí bair ór, ze rosí diyóre manúic ókkole hoor banar, longi banar. Tóile en fucák, ze fucák diyóre mere muhtaram dustó buzurgó, aññí eddonor forda dháka za, abar en fucák, ze fucák diyóre aññí eddonor cúndoijja dahá za. Fucák uggúa óilde forda foijjonto dháke, ar uggúa fucák fori de añára, ze fucáke manúicor cúndoijja zahér goré. Ar uggúa fucák asé de tokuwar fucák. Honó manúicor feçor bútore zodi harami jinis goledde óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, harami riziki inor harone, harami jinis inor harone, aññí edde onottún fucák ekkán ekkán kúlte kúlte ekebare añár gór ziyán asé, fuz ziyán zon asé, inore beforda bana félaibo. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, halali jinis diyore aññí edde onottún Allaré razi kúci goríbolla niyot gorá foribó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Luhar Birisor elakar musolmanor maiyafua ól, aññí onorar sámne ekkán kúb zuralu bafe hát zor gorí onorar hañsé ekkán rikuwes gorí zar. Aññí Umar Rohmani duniyar zominottún entekal óileyo Allah zeno Allah yíanoré najator usila bana fán. Proyozone one sagol diyore kurbani goríba. En manúic ókkol onor góror mazé cámil ói zargói dehá zar, zarar rizik halal noó, haram, zarar inkam haram, endilla manúic ólor fuane kurbani no goijjó. Aziya ezzone hoódde, uggúa mastor sáb fún gorédde, aññí hoódde re, "Huzur, ze boyan gorá cúru gorí diyó, age to gorib óle kissú ki hái faitto, gusto usto hái faitto, e bosór gorib ólor kurbanor gustor bák fáonor torika homi zaibói." Kiyá? Hoódde ki, hoódde harami jinis diyore kurban gorí no fare buli hoór. Ítara hoibó ze ki, añárattú kiyór dorkar óiye de, bes, no goijjúm, foicá gín zoma raikké, mane hoi thiañ zoma raikké dibo ar kurban no goríbo. Age to honó boitta aram taram óileyo miyai juwai gorí felaito, maincóre dito. Are bái, íba ze kurbani gorér, aññí ki háit farir? Gusto háit farir. Aññí hái farir de añálla faida ódde eri. Añár córilor mazé gusto barer, añár kolob foriskar ór, bou fuaindor mukór mazé añci uçáit farir. Kintu zibáye kurban diyé, aññí faida fóonottún aró íbattú faida bicí fóonor hotá. Íbar toskiyatun nofs, kolob foriskar óibo buli hoiyé, íbar guná maf goríbo hoiyé, íbare muttoki banai dibo hoiyé, íbare asmani bala, zomini balattú hefazot goríbo hoiyé. Are musolman, aññí gusto háibolla ar uggúa harami tiañ ola manúic ólore kurban dibolla uccahito gorí de harami tiañ diyore, íba tiañ ín diyore kurbani gorí tok de íbar iman baráibo, íba to muttoki bonibo, íba tiañ ola bonibo, íba sompot ola bonibo, íba Allar tokorrub hásil goríbo, Allar rezamondi hásil goríbo. Ín to duror hotá, Allah manúic íbar iman foijjonto nosto gorí félaibo, nauzubillahi min zalik. Sóiya, maincóre hábaibo to duror hotá. Íbar iman nan foijjonto fatala boni zaibo de, harami tiañ diyore haré razi goitto sádde. Ói de, edde háttú Kuran, edde háttú midiling. Kuranó telawot goré, zikir goré, la ilaha illallah, bout bondo zagar mazé manúic ókkol dehá za de, illallah, illallah zikir goré, dhum dhum, ikká dikká marer, ede midiling ot tuler. Zikir goré de Allar, ede harami jinis kemiyar. Tóile kurbani januar goré ar harami foicá di kini kurbanor name gorí, Allah hoódde, "Ó banda bandi, tuáñrare halali rizik diyore añáre saibólla hoói de. Tui harami rizik di añáre faibólla sór, harami háiddo di añár kúci, añár rezamondi saibólla sór, tóile tui añálla thattha mozzak goijjó hon noónne? Añálla mozzak goijjó hon noónne?" Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, proyozone onor moto manúic kurban goronor hono proyozon nái. Onor gusto háiyore añárattún gaar mazé takot baranor hono dorkar nái. Allar waste onor moto manúic kurbani bakor mazé añárar fore no goliyo, onottún mone hoódde óile alada gorí goró, to añárar fore no goilló. Ar tuñí buli ói cómot sinta goríba de, harami tiañ diyore kurban goríba né náki no gorí, enekká saiba. Ehón hotá edde huzur, hotá ekkán hoói gilan gorí, há? Añárattú to ehón tiañ asé de beggún, tin bák goríyore dui bák, sáre dui bák, tóile arai bák. Tin bák gorí arai bák tiañ, añárattú harami tiañ, huzur, ehón añára ki goittám, ki nalat félai ditam boni buska bañdí? Luwar birisor tole félai ditam boni? Keén goríban hoón do? Yián hoói céc gorí dim. Duiyan tinan sual zoma ói giyé tolla eçé. Hono manúic harami tiañ, harami tiañ sára ar hono tiañ nái. Masala yián raikkó na onora, suab faiban zanai dile. Hono manúic íbattún harami tiañ sára ar ki nái? Halali tiañ nái. Ehón e tiañ keén goríba? Kurban ó goittó mone hoór añáttun. Hoó de tiañ félai noiddo né? Hoó ekkán torika asé. Harami tiañ óiye de óile e tiañgín diyore gór bañdí no faredde manúicoré gór bañdí diba. Uggúa manúic bicí gorib, ítar ekkán duan kúli diba. Duanor salamir tiañgín diba. Uggúa manúic fonná fori no farer, ítare tiañr bunda uggúa diba goi. Ek bosóror hóros diba. Kurta silai no farer, kurta silai diba. ki hoó de, faik boi no farer, faní no far, faik boi diba, gas lagai diba, foóir gorí diba, fatkua boi diba, fatkua gorí diba, lainor thiañ di no farer, faní hádde, fanír thiañ di diba. Zedún duniyar zominor mazé gorib manúic ókkol asé, sódka hái fare de manúic ókkol asé. Onor thiañ ói ítararé one zetó thiañ mone hoó, 30 thiañ, 40 thiañ, 50 thiañ hoó, ba 10,000 thiañ, 15,000 thiañ, ebbák ebbák kurbainna gorur thiañ, 10,000 thiañ andaze dila, 15,000 thiañ andaze dila, 1 lak thiañ asé onottún arami thiañ. Tóile 1 lak thiañ diyóre 10,000 thiañ dóre dile hozonore di fariba? 10 zon. Tóile 10 zonoré 10 bák kurbani gorí fare de zedún one thiañ diba, ekkán corto, one zaré diba de, dibar cómot de sóabor niyot gorí no fariba. Kiyór niyot gorí no fariba? Sóabor niyot gorí fare de bála házor no, ehón hoilam de. Bála ház diyóre na kiyór niyot gorí fare de, Allar razamondi sóabor niyot gorí fare. Iín zehetu hárami thiañ, óde one sóabor muthói niyot no goríba, cúdu ziníc cín one goribore di diya zaibo, andaijja dile de, foórot dile de, zunot foijja raitta dile de, maincé deká fán dile de, no deká fán dile de, dilor mazé kiyór niyot no rakíba? Sóabor niyot no rakíba. Kitab ola formadde, bonda, tui zeéndilla Allar hókum onuzai, kitabor fotowa onuzai, córiyotor usul onuzai, bela sóabor niyot, sóabor niyot gorón sára, kurbanor bák 10 zonoré 10 cán diyaila, gór bañdí diyaila, faik buwai diyaila, sódka gorí aila, sóabor niyot no goró, sóabor niyot goillé ze sóab, Allah taala tuáñre sóabor malik banait fare, subhanallah. Bas, thiañ wáiya kiyót giyói? Halaliyót giyói. One baiccó. Iín dudúr maincóre de félaibolla hoór. Ehón añáttu kurbani goittó mone hoór, aññí keén goijjúm? One hoóiyon de añára miting óile íbaré kóre no gólaibolla bakot. Uzur, ehón añár fúañre maincé nomás uddá no foribó, Allah ki hotá hoi zaitó laiggé no, one kiyá maincé zane de, añár beggún hala danar thiañ. Hala dana ki lal dana? Dana lal no né? Mobáilot dekí diriya lal dana. Hoór dhoilla asé falla ken rong tong diyóre loi zai. Te añára mobáilor mazé bidiyar kúli dahár, ín lal dahá zar. Tóu beggún lal danar thiañ. Otóba sok bandi loi de thiañ. Otóba dóri loi giyé, kidnap gorí loi thiañ, zulomi gorí thiañ, arami thiañ, boóut dhoilla thiañ. Añáttu kurbani goittó mone hoór, tar mane ki kurban no goijjúm de na? Tuáñlla ekkán córiyote ekkán cúndor torika dahái diyé. Hoóde zedún kurban goittó mone, uggúa goittó mone hoilé uggúa, ek bák goittó mone hoilé ek bák, ídunor thiañ ar uggúa maincóttun udár loiba. Korzaye hásana hoó íbaré. Korzaye hásana udár loi ín diyóre kurbani goríba. Zará kurbani bákor mazé onorá no gólaibo fán lagí, ítararé muúntu hoóiba de, alhamdulillah, añáttu thiañ no accíl niya. Aññí thiañ korzaye hásana loiyóre onorár fúañre ek bák kurban goríbolla saiddiya. Gólaibo né náki no gólaibo hoón do? No gólaibo? Ebbe yaba bese diri, íte ebbe target maijja. Íte zodi hotá yián hoódde óile gólaibo náki no gólaibo? Kiyá, المرء يؤخذ بإقراره. Manúicoré maincé hotá ziyán ekkarar goré, yiánor uore fotowa diya zaibo de. Mufti sábor hañsé zaiyóre tuñí zodi fotowa do, diyó de tin talak, ódor aññí duwá di, talak uggúa no di. Toi mufti sáb ódore lekíbo de ki, ó mare, tóile tuáñlla ekkán basibar torika asé, 5,000 thiañ bair goró sai. Ar ek talak baki, or ek talak baki he, tarfore zindigi gorónor ki asé, cúzuk asé. Te one diyón de tin talak, kintu onor mukóttu zaiyóre hoiyón de hoó dui talak. Tóile onor hotár uore fotowa dibo de. Yá zodi one hala bebsayi óileyo, dola bebsayi óileyo, oloidda bebsayi óileyo, zaiyóre hoiban de, "Ó bazi, thiañ foicá accíl de thík asé, ehón nái añáttu thiañ." Asóle asé né náki nái? Nái hoón. Ki óiye, taála thiañ asé náki? Etálla nái hoódde. Ar uintu thiañ tákile nái hoón, ín ítara thiañ, zeén arami thiañ asé, ínor malik asé alada. Ínor malik óile, malik ziañta tákile malik, dhañthi gorí loi dile malik asé náki nái? Suri gorí loi dile malik asé. Ar zodi oinno honó bebsar niyote zodi loiye, harami thiañ diyóre bebsa gorí loi dile, ínoro malik asé, e malik ínor nam óile mustahikin, zará gorib hónor hókdar, ín óile malik. Tóile añáttu thiañ nái, ín hoódde misá hotá óibo né ók hotá óibo? Ók hotá to. Añáttu thiañ nái, age accíl de, ehón nái. Tóile aññí ek bák fólana Nur Muhammod, Dil Muhammod, Cúkkurottún udár loi niya, añár bákko ekká loó nái. Age thani loibo náki no loibo? Tóile zaráttu ebbe halali thiañ muthé nái, e somosto manúic ókkolólla ekkán fotowa bibagottún alada mosola boyan goijjé de, tortib dahái diyé de Allar waste bonda. Onottú kurban goríyore sóab ín loibolla arzu lager, guná beggún maf goráibolla arzu lager. One sóabor niyote ki hoó de, korzaye hásana loiban ekzonottún, abar eén no de loiyum, thík asé, ín abar aññí abar thiañ tuzi felaiyum. E niyot no goijjó. Niyot goríban de loi, thík asé, Allah, E kurbanir wasite zodi añáre one maf gorí don de óile, añí incállah hálali thiañ hamaiyóre thiañ ín fúzi felaiyum incállah. Hálali thiañttu fúzibar niyot goríba. Endilla torika loiyóre ar zonottún dár udár gorí loi, korzaye hásana loi, tóile tohón one kurbani goríban. Allah hoito onor endilla sóki torika loiyóre hárami thiañttu basi hálali thiañ korzaye hásana loiyóre udár gorí kurban diyon de, yiánor wasite one zodi yabar godfather zodi on, tarforeyó Allah onor tokuwar mikká sai, Allah onore maf goríyore godfather-ottún aró dami father banai, Allah onore tobligor zimmadar banait fare, subhanallah. Allah onore alemor bondú banait fare, Allah onore háfize Kuranor ma, háfize Kuranor baf banait fare Allah taala. Kiyá? Kurbani goille, "Lan yanalallaha luhumuha wala dimauha, walakin yanaluhut taqwa minkum." Allah saibo de taqwa, Allar hañsé gusto yó foóñsito no, januaror rokto yó foóñsito no, ín moksod no, moksod óilde tuáñr taqwa ki, Allah yián saibo. Tuñí zodi hárami jinis di goille, Allah naraz óibo de yián buzí, dilot taqwa aní, hálali jinis diyóre zodi tuñí kurban goijjó de óile, hálali wala manúicoré kurbanir mazé cámil goraiyó de óile, Allah ye onor taqwa yián sai, Allah onore muttoki banaiyóre muttokir listor nam uiththé de óile, bas halas, jannatun tajri min tahtihal anhar. Allah onolla en jonnot raikké, ze jonnotor nise nohár basi tákibo, subhanallah. Modur nohár, carabor nohár, ki hoó de, endilla dudor nohár, fanir nohár, háles fani. Onottu ar honó jinisor obab no táke. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, baiththá hotá eddúr, kurbani yián ekkán wajibi ebadot. Yián goittó zaiyóre, goru tuaitó zaiyóre, nomás no fori boi táiba saiyó. Nomás óilde foroz, kurbani ki jib? Wajib. Tóile wajibi ebadot de yián zani faijjí to añára. Kurban har uore wajib óiye yián zani faijjí to. Zibattún cúna sañdi zuún asé, thiañ foicá zuún asé, beggún milaiyóre 52.5 tola rufa bazaror mazé zetó thiañ bese, ei foriman thiañ, 1,80,000 thiañ óit fare, 1,70,000 thiañ óit fare. Nesab, nesab. Idún thiañ zodi onottú duanor mala mal ittadi thiañ foicá zoma asé, e asé, se asé, gór bari beggún hísab gorí, idún ódde óile tohón onottú kurban wajib. Yiáno zainnón. Erfore kurban dile ki faida? Duniyabiyó fañssán sóon faida, ukhurubiyó duiyán tinnán faida, er bútore Allah onor zindigir somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Muttoki banai dibo. Tóile kurban dile ki faida yiáno zainní. Abar kurban no dedde óile Allar nobi hoto boro domok hotá hoiye, ze dinore yaumul magfira, guná maf goronor din hoiye, yaumul jaza, bodola donor din hoiye, cukkurbaror din. Din yiánor mazé foijjonto manúic beggún ze hañdileyó, ó Allar naforman bonda, kurban wajib óiba de, kurban no dos, tor moto manúic añár jainamásor hátare, añár endilla kurbanor idgar moidanor hañsé, dare hañsé hoddúr no aicén hoiye, nauzubillah. Tóile kurban no goille ki hóti yiáno zanilam. Kurban dibar somot keéngorí diya foribó, hálali thiañ di diya foribó, yiáno zanilam. Hárami thiañ ódde óile keén goijjum, yiáno zanilam. Iín beggún zani buzí Allah añáráre amol goríbolla toufik nosib formok, amin. Onorár sáñti báin ókkole kissú duiyán ekkán sual goijjíl de ze eçé.